lagip ti napalabas. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaeman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liw-liwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income or nosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Sakbay ti amin, kablaawan da kayo manen iti naimbag kanagasat nga aldaw. Sapay kuma, tadda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg ditoy programa tayo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapukan ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, din makelak iti pamilya a marigrigat. Aklonek ti kinasadot ko, iso nga jakon nagadal, ket kinay kayat kon tinagbalin nga istambay. Arak, babae, ken aminan a klase ti sugal tinasumok ko. Nagbalinak paykit din asuki, iti istasyon ti pulisya dito'y lugar mi. Gapu iti kanayon, a panakigulgulok. Nakaritak no kasday a mabartekak. Isu nga ado dagiti makaap-apak. No maminsan, agsango kami paykit di iti amak nga aginom, banag apagong-ungtan met ti inak. Ti amok idikat agnanayonan akastoy ti biag ko. Ngamdimteng ti jak ni namnama apasamak. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Rael, nalpasan ti reglamentary period, mabalin mo ti rumwar. Madamdaman ton sarhento. Dito yakon presento mangal daw. Kasla na imas ti sidayo kahit. Ay, unay kan Rael. Aramidam samot din a hotel ti istasyon mi. Pabasulan nyo dagiti awanan bay nakabaranggayak. Ngamin, di da maumuma amang reklamo kanyak. Isuda pa ikit din kakimbasol. Kat no sigamot tinalaing. Naglaing ka makiapan no kas diyan nabartag ka. Binarsabarsak mo pa iti bato ti balay ni Kapitan. Amom ngamin sarhento, makapasurong da dya Kapitan mi. Nakasadsadot. Amo na nadadal ti basketball court idi na panabagyo. Ngam di naman la aksyonan mat. Awanan ati pagpalabasan mi iti oras no kas dya nga awan palot. Oh, abay, mano ka din titawan mo ita? 30 ko na. 30 mat gaya mo titawan mo. Inuubing pa ila ti panunod mo. Dahil talapag palpalabasan ti oras ti ambong maramidan. Ha? Katanya ko mga tinamnama mitikas kanyak asaan na nakaadal sarhento. Saan aya nga sideline ka idi kanimang kanor? Ida drive mo ti jeep na. Kwan, masadot akon. Makapasadot mo't ngamin ti agtrabaho sarhento. No kasta, agpada kayo lang kani kapitan nyo. Sadot! Sa dino man ang tinagapwamhana. Napanak na kimisa nanang. Kabarbarugayam ti Paris Pris tayo. Madlaw anasingpat. Ken champion ti looks na. Uray addan edad na. Ay nahana. Misa ka amisa. Ngam awan mat mapaspasamak. Isumat latta ti biyag tayo. Saan mat asungsungbatan ti Diyos dagiti kararag mo. Ala ni nanang. Domingo pa'y mat ita.
Mabalin ka di, saan kayon nga agdiskurso? Tanya ti kayat mo nga aramidag. Agul uli makaklatan, jak agsasao kasjai. Ay, biyag aya. Nabambannog akon iti kastoy a klase ti panagbiag. Ti amam, inaldaw anabartek. Ni manong mo met Arael. Aguray ka. Sa dino ti ayan ni manong mo. Kasla dual dawon ajak nakit-kita. I'm home! Aday tanti birbiro kanyo, nanang. Naggap-gapwam manan, Rael. Sa dino kumapay ngay, nanang. Siyempre, ijay presento. Ijay laang matipagpalpalabasan na iti agpatnag no kasjay amabartak. Ay, awan mon, Rael. Kita nyo kiti, At dapat take out ko. Pinabalunan nak ni Sargento. Adobo ang manok ko naman. Isong imbes nga agdiskurso ka di tananang, nasaysaya at namangantayon. Sige, daropang. Pangabakin nak. Oops, may sabay. Oops. Uy, good. Ayos. Nangabak ti postak. Adda manan pang-arak ko no kosto lang. Naggana sa nabiyag. Diyos ko, kaano ka di asong batam dagiti kararag ko? Kaano nga ta sumaya at mati panagbiag ni? Nabanuga kon iti kastoy ang klase ti panagbiag. Agpakpakaasi Diyos ko. Sapay ko nga, tapagbalbaliwo mo ni manong ko. Mabutangak ngamin, Diyos ko. Amangan nyo iti may isang aldaw. Saan laangan nga iti presento ti papanan na? Nudikat. Hana! Hana, anak ka! Ninanang day dyan. Apay ka di, nanang. Ay nahan ni manong mo, Rael. Ni manong mo. Apay ni manong. Anya tinapasamakan ko, na. Basol mo amin daytoy ang mapaspasabak italando. Na, apay ngay asyak ti pabasulam mirna. Gaputa saan ka nagbalin apagwadan nga ama. Kitaum ita ti anak mo. Dimbakal abarumbado. Ay, di nakman pabasulan. Kitno sika matinang padakkel kadakwada. Sika ti kanayon da akadwa kabayatan ti kadak iti trabaho. Ita, siyak ti pabasulan. Sika ti nakasursurwan na kadagiti agduduma klase ti bisyo. Ay, agtal na ka man. Imbis at siya mo sermonan nak. Ingka sikaswan ti anak mo nga da iti ospital. No adda ko man natalgad at trabahom. Nakalpas kumamat ni Rael iti panagadal na. Ngam saan mo't, taadda dita nakatambay. Agin inom, kat inton mabartak. Agbirok iti kaapan na. Hay makaumaabiyag. Wala yung basol kon. Siyak amin ang tiyakim basol iti kamalasan iti biyag tayaw. Kaano akpay aya nangabakan ka. Sika akanayon ti hustaw. Sa dino ti papa na manong Rael? Saan pa'y laang anaimbag ti sugat di tang ulo kan kiday mo Makapaburyong dito balay. Ay namanong, amom ka di adandanin na awanan iti puot ni nanang, idinakita na kaadara-dara. Ti amuna, nabuungan ta ulom. Oo, ikayo mate. Ni, papanamon ngay manong, saan ka apumanaw? Uy, manong Rael! Tal na ka man. Sayad ko mo. Na, ay, makaamu kay tibiyag mo. Nagtangken ta ulom. Sino ti kumarit ka na kayo, Agpipindalas na yun, no kaya tiyo? Saan na siya tipadpadasan nyo? Hoy, Rael, nabarta ka manan. Di mo man amon tilablabidam. Agdal na ka man, makadisturbo ka kadagiti ka aruba. Disurasan ti rabi. Rumarte na turod ko na. Aglalaban tayo ta makita ti malalaki. Ay naanak ko, dumgag ka kumamot iti sao. Pang-asim. Intun kwan, i-report da ka manan. Apay,
Kayat mo manen ayat ti mapan maturog iti pagbaludan. Awan bibiyang ko kasang kita karuba. Aramidin dati kay kada. Agriporta. No iso ti pagragsakan da. Nagadunga mo da. Sana ka mabutang. Awan ka butang ko. Ay, awan mo, Rael. Talaga natangkan ti ulom. Awan dengdeng gemasaw. Iso makaammo ka nga rod iti biyag mo. Makauma ka. Panyamat yan. Ita pa yan na dadahilan. So, pagdardarasak. Malada ba kon? Agalas 9 kat. Alas 10 ti kasar iti simbahan. Apa yan? Pagyaman ako, Diyos ko. At dan sa akin di Good Samaritan ngayon patulog mo. Ano tilugan nyo? Saan mo ta na ma-start, Barok? Uy, sikat ka baro apa di dito lugar ni? Uen, Barok. Kahit jo ka din nga gandar tilugan nyo, Father. Uen ko Barok. Amang ano ka ba alam kiti apa andaran? Adang amin habhabulag akasara. Karag-karag mo't ngamin ang tilugan nyo, Father. Gumatang ka ngaminan iti baro, Mabalin ko taramanan ita. Ang mga ano inton madamdama, ano inton bigat, kat madadahal tumanan. Among ka diatag maneho, Barok. Ha? Apay ka di, Father? Nay. Sika ka din day ta, Rael. Wow! Ayos Mayat ti pormam ita manong Rael. Oh, bagay ko kadimot lang. Uniforme mo't day ta, anak. Buntatang, impadaitan nak ni Father John iti uniformek. Iti kasta, di sintimot akitaan. Gantam no saan ako na marigatan nga agbiro kadagiti isuot ko, no kasi nga dalakad mi. Ay ken nasaya at ano kasta, Barok? Agdwa bulan mo pailaan kin ni Father John. Ngam dakkelan tinagbaliwam amanong. Ha? Makapasaron nga rin naman minsan. Ngamin, oray kayat ko kumati uminom. Jakmat basta mapanawan latan ni Father. Adi, mumpuwain latan ti inumam. Ala ni tatang. Ha? Sakbay na panunot mo, naaramid kunday tatang. Anya? Manong Rael. Na minsan lang matkit di. Naamuan nga ni Father, iso pinagungtan nak. Iso dya akong inulit. Day takot ti malalam manong. Kaya ko nga ro din na panawan, jakman amoy ti dya padi. Kasla si Dagtirek na kan ko na. Sabalit ipanagkita na kanyak. Saan akas iti panagkita dagiti daduma kanyak, aparikot ti sangalubungan. Ti panagkita da di apade kanyak, ket may sak anasayaat, ken mapangnamnamaan a tao. Naimbag nga orasyo, Father. Oh, sikamot gaya, Mirna. Nakapasyar ka man. Wan, Father. Inyagan kayo iti rambutan kan abukado. Kapuros da kita, Father. Nagsayaatan. Agyaman ako na, Mirna. Aywan, adda ni Rael iti bangir a building. Adda ngamin activity mi into no may alawas, ket sursuruan na dagiti ubing ngagkanta. Malaksi da nalayng ngagkanta. Nalayng paigayam nga gitara ni Rael. Wan, Father. Nalabsak nga rod itay. Imbala iti amana. Nalaing ako manta kan aggitara. Father. Agyaman unay kada kayo, Father. Amuyo kadi apermi asakit ti ulok day tanga ubing.
Idi awan kayo pa'y dito'y lugar mi. Kinapudno na, kasla urayak laangan nga daw may mangibagaan na tayan ni Rahel. Gapu iti kinalaing na amakiapa, nang runa no kasjay amabarta. Nagbalinan asuki da ije presinto, gapu iti panagsubli-subli na iti pagbalutan. Berna, awan imposible iti Diyos. Kabalan na pagbaliwan ti may sa tao. Nulakit di tagtalag tayo kinkwana. Father. Agyamanak iti panangibil ang yukin ni Rael kas anak yung atan. Awan ang yaman na Mirna. Nasing patatao ni Rael. Awan lang amin, ti usto mang tarabay kinkwana. Nang runa ket puro barumbado ti barkada na. Iso ang maisursurot mat iti sana na saya at nga ugali da. Itatanaya dayo tayo ni Rael kadakwada. Makita tayon tipod no akinatao na. Apay day ta Rael baraw ka. Lakaya kon, tapno agbasa iti kasta. Ken nawanan tsukos ka. Diya kon mabasa dagiti nagbabasit a litrana. Ay na, nakabiro kay manan iti irason nyo, tatang. Sige. Into nagsweldo igatangan kayo iti reading class nyo. Iti kasta mabasa yo ti Biblia. Ay, sanayin. Gastos ka pa ilaang. Sanayin. Ay natatang, saan kayo ngaminan ako muntra? May saka mait. Hanatin ko. Itugot mo tuman ni tatang no kasya makimismisa ka iti Domingo, wen? Ha! Manong, itugot ko idakin ni nanang. Amok akor ni kada kayo to ibagak tatang. Angan mamuyo ka di. Naragsak gaham ti biyag no asidag ka iti Diyos. Dumaminsan, ti amo tayo ket awanan namnama. Ti amo tayo ket awanan ti maragpat tayo iti biyag. Angam no awatam gayam ti Diyos iti biyag mo. Ket italak mo amin aparikot ken dagansen mo iti biyag ken kuana. Lumag-an tirik na. Ket ininot ang mabalbaliwan ti biyag tayo. Miss F, no ikumparak ti biyag ko idi ken ti biyag ko ita, kasladyak pay laeng mamati. Ti amok ket awanan pagbaliwan ti biyag ko. Ti amok ket agnanayo nakon nga istambay aginggang ay pulang ko ti bulod ko abiyag. Pudno gayam atunggal pinarswa ti Dios ket ada na ituding a misyon na ditoy rabaw ti daga. Dakkala panagyaman ko ngamin amok ni Father June ken dagiti daddo mapay nga agpapaay iti simbaan ket nagbalindaan na saya at nga impluwensya kanyak kang runaan ti amin na amok ti Dios ket iso ti nakapagbalbaliw iti biyag ko. Daytoy man ti padas ko ajak Topolos malipatan. To'y pagayam mo, Rael. Ken ka pagayam, Rael. Bayat ti kadda tayo dito'y rabaw ti dagang agbibiyag, saan nga imposible ti agbalbaliw. Nang runa, no talaga nga kayat tayo ti agbaliw. Rumbang nalaeng abumangon tayo iti pan nakaisukba ket mga barwanan tayo iti baro abiyag. Italek tayo ti amin iti Dios a namarswa, iti kasta ket agbalin a naragsak ken nalag-an ti panagbiag. Bueno papagayam, ditan ti naggibusan ti pakasaritaan, ngayon patulod ni pagayam tayo nga Rael, manipod probinsya ti La Union. Ket patsek, anakaibati iti adal ken liwliwa kada kayo amin. Sapay kuma, tadi kay mauma amang tarabay, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.
Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Naragsak ngayon kay panagdangdangag kakabsat. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailinga di tinagan Asina, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kayat kaman pay akablaawan iti naragsak ken nagasat nga aldaw. Kastameten kadagiti padak anayat adumdumngeg ditoy programa. Ilingad na kumalatan itinagan Asina. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas apatsyek a makaibati iti adal ken liwliwa kadagiti amin a makangeg. Jak nakalpas iti panagadal ko, isu nga panag-impakilaang itinateng tinagbalin at trabaho. Agalis-alis aklaeng kadagiti pwesto nga agimpaki iti na duma-duma a klase tinatnateng. Agingga nga inaramnak ti maysa kadagiti nagbalin a boss ko. Iso ni Lemuel. Inauna daytoy iti 10 atawan ngem iti siak. Nasingpet, naanos, nagaget ken naasikaso unay kanyak ni Lemuel. Isu nga jak nga roden pinaluspusan ket nagkalaysa kami. Iti las-o ti 3 atawan a panagden nami, naaddaan kami adagos iti 2 nga anak. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Bakit? Apay adi pa'y naring dagiti ubing. Inton kuhan maladaw damanan na mapanagiswela. Nakaluto akon. Tiingam idan, tagigiddan tayo namangan. Ay na, Sabado italakay. Anya? Sabado ya? Ay, kunak no Lunes. Ay sus, kita ang manday ta. Gapo iti sobra a kinagagat mo, malipatan pa yan kaldaw. Ay, nagloko na. Sabado gayam ita. Katuan. Kita sang-sangwam ta nagdakkel a kalendaryo. Ay sus, lumakay kan at talaga Lemuel. Ay, huwan nga rod. Ay, una yan. Kasla nagbayag tiyal daw Sabado gayam magpaiso ita. Na, takasla di ka pa'y mamati a Sabado ita. Nala, umunak nga rod na mangan. Masapa ko yung mapanay di pwesto. Tapno masapa mat ang makarga dagiti nateng. Ay katuan alakay. Sakto mat sumaruno inton madamdama. Urayak pa'y ni Nancy. Tapno adda kadwa dagiti ubing. Sikati makamo, bakit? Bakit? Agpabiskayang inton bingat. Amang abutag ti 2 aging gatalungal daw ijay. Urayak nga minti isang at kuan natang kalpasan ti panag-deliver ko. Kasanon nga'y dagiti mai-deliver iji ordaneta, lakay. Inawaga ko ni Rene. Iso pala ti kadwa magpa-ordaneta inton bigat. Kat iso nga rod, Bilinam to ni Nancy. Ta iso pala ti makamu kadagiti ubing, wen? Kasaritam to mo ni Brenda. Ta iso pala lang ti makamu iji pwesto kabayatan ti kawan ko. Wen, awan rumba nga pagdanagam. Ammo damot kit ditar aramidan da. Nairwamdan ang mapampanawan no kas ding agbiyahe ta. Ay, hunmat gidya. Hala, maturog tan. Tapno di ta mapuyatan. Masapa ta pa inton bigat. Nancy, si kapay laang ti makaamo kadagiti ubing, wan. Di mo itulok nga agbabad da iti cellphone. Paturugam ida masapa. Wen manang, awan rumbang apagdanagam. Matungpal dagiti bilin mo. Agyaman naknukas na. Diyak maipasigurado no anyan to nga oras ti isasangpet ko. Amangan ngamin no matraffic kami manan. Awan parikot iti dayta manang. Siya kon ti makamo kadagiti awawir ko. Nasayaat nga rod no kasta, Nancy. Sana bale, nayunak to ti itid ko kan kang allowance mo. Ay kat pagyamanak unay no kasta manang Sheena. Ala, panawan ka na. Si kanti makaamo diti balay. Adumot ti mailuto amakan ijay ref. Wen ka di manang, no problem. Siya kon ti makaamo.
Sila, cellphone mo sa jagun unay, itay pay. Ayun tatang, nalabit adagiti customer ije pwesto dagita. Pwede mo sungbatang kay. Ang mga no importante matibagada. Un tatang, awagak tulat ta idan inton madamdama. Palpasok pa ito aramida. Kalpasan na, agrubata kun amapan ije pwesto. Pwede pa simang pa nilimway. Saan pa'y tatang? Nangitulod iti natang ije Vizcaya. Kas iti sigod, ang mga no abutan naman ng tidwa aging gatalong aldaw ijay. Urayan na matlaang ngamin dagiti isang at naanatang tapno mamaminsan ti biyahe na. Sa bagay, ay nagagata talaga ni Limway. Iso na lang at akanayon mo ti kaawan na dito'y balayaw. Ay na, no siyakla ang amay sa, nairwama kong tatang. Kas dinan, manipod pa'y idi saan kami nga agasawa. Kung makidi bili baka talaga iti kinagagat na. Iso arumbang laang mait aso badam iti kinasaya at ti asawa manakaw. Aywan matatang, iso matar aramida. Responsable akmat nga asawa ken ina dagiti duha nga anak mi. Nasaya at mat tasimbangpat kan Limuel Barok. Ada kayo magaya, mama. Wan, inawagan nak ni Nancy nga umay mangkadwa kadagiti uping. Basa pa kano nga minti exam na inton bigat, iso anasa pa mata na gawin. No kasta, di pa'y simbangpot ni Sheena? Awan pa'y matngarod, ti amok akat nagkuyog kayo. Saan da kayo kano ang makontak ni Nancy itay malam? Iso asya kung tinawagan na. Kasta ka di? Wala, maturog kayong dito balay. Inton bigatan ti panagawid yo, tani rabiin. Nuwan nga rod. Rabiin at ngagpaison. Sakak makaturturog ako. Huwag ngamin, mama. Balay to'y ayan nyo. Siguro, pawid mo ito ni Sheena. Narabyan da siguro nag-deliver. Amangan ngamin no at idugman ng tipila. Ayun, siguro paro. Wala. Huwag kayo maturog, mama. Siya akong timanguray ka ni Sheena. Adun sa kati customer mo ita, bakit? Itay ka pa'y atex dita. Ay, uwan nga ron. Agsasarunod agiti ag-deliver kan ag-order itinatang lakay. Nasayad no kas na bakit? Blessing amin da kita kadata. Wan apay, di ka kadi agbiyahe ita. Saan pa lang? Impasublat ko ti biyahe. Ag-repair kami ita. Ken aday welding ko. Kasta ka di? Inawagak ni Rene. Iso ti kaduak nga ag-repair iti truck. Ay, agluto ka man iti hotcake. Tamerindaan mi. Ken agluto kan tumutan iti pangaldawan tayo. No kasta, saan matlaang nga agbiyahe ni Rene ita? Saan pa lang, Iso nga ro ti kaduak nga ag-repair. Awagan man kay ni Randy. Iso pa lang tag-deliver kan agangkat kadagiti natin. Iso na pa lang ka ni Marie. Iti kasta, makainan na ka man, bakit? Ayun, alakay. Sige, taawagak nga rod ni Randy. Hala, tani, siguradong agmalmalam kami nga ag-repair. Nang runa, katada pa i-welding ko. Rene, api nga da ka dito eh. Shh! Hindi ka natagari. Rene. Kakailiw ka una yan, Sheena. Rene, pangasim. Saan dito eh? Ang mga noomunag ni Limuel kat makita na ta. Awan tirong ba nga pagdanagam? Saan nga umunag dito eh? Di na basta mabalin na panawan ti will-willing na, aging gamalpas. Ay, wan, ngam agparbang ka kuma. Saan dito'y kunakmat? Pangasim. Apay, di ka di mahiliw kanyat. Kailiw ka Ngam saan kumamat nga iti mismo abalay mi. Pangasim Rene. Sige, rumwarkan. Ang mga nubirukan na kati asawa. Saan ko nakmat? Mabiit lang kay to'y Sheena. Ay naaldawan, Sheena. May sa oras mo sama di tasangot ti sarmingan. Saan matatatang? Anya nga saan?
Kano nakalablabasit ta si Pimon nay. Itay kapailan di takiday, kas kada kurimat-mat mau. Ay, apaw, mabuong tonta sarmeng iti kasasarming mau. Napintasak matlaan ka di, tatang. Makadlawak sa ita mampay akas ti pamay ama mangurnos iti bagay. Saan kamit akas ta sigaw? Ni tatang mo't, sigo din nakastuyak. Saan nyo lang siguro ang madmadlaw. Di nakman paglulukwan sina. Mapan kapay laeng, agsubsobli akon. Tatang. Ay, sina di kagar-aramid ko nakmanay. Agpanunot ka na sayaat. Di kagar-aramid iti pagbabawyam to iti mauding aldaw. Ay natatang, di kay kadiagdanag. Awan dakas nga aramida. Nasingput to'y anak yun. Siguradwam lang, sina. Nay, narabyan ka man ba kahit? Da ka matgaya man, Limuel. Well, ado kami ang nagabuno. Iso nasapa kami matanal pa sa Garden. Awagan ka itay. Sunduin ka ko ma. Hindi ka ba't makontak. Iso nagdiretso ako na nagawid. Ay, wala kay. Nalobat nga ti cellphone ko. Kasta ka di. Nangan kan. Yung kapay mga na. Imbat tiyanda ka iti sidam. Naglutak iti kukod. Linaw kak iti munggo. Ay, wala kay. Nabsugak pa'y mat. Nangan kami pa'y ngamin iti restaurant. Kadwak dagiti trabahador iti pwesto. Naimasan mi matan tinag-indistorya. Iso anarabyanak anagawid. Hala, yung kagaruda nagpulas sa maturog tan bakit? Arabiin. Ayan ti asawa, banak ko. Dinagas ni Jonah itay bigat, mama. Basansan ba't ti irurarda iti da ichay at Jonah? Mapanda ka na magpaparlor, mama. Anyat ko anda ichay ngay. Agpapintas da siguro. Agpalinis iti kuko, asjay. Ay, yak kurso na dati gargaraw da ichay at Jonah. Suruan na matan nga agbulakbol ti asawam. Sapay mahilig nga ag-short pant iti nakakitkiting. Santo agbado iti hanging kat nakadakdakkel mat ti buksit na. Sakat kastaunay alabas iti bibig na. Matid dugpay dagiti kurimatmat na. Ay sos Mariusip. Katatao namat mama. Ay nahinton kuan maimpluwensyaan ti asawam iti dayja Jonah. Sapay agduduma lalaki ti kakuykuyog na. Saan mat siguro? Nasingpat ni Sheena. Amo ka din ang tumarami ti pampanunuto niyo, mama. Dakkel ti panagtalag ko iti asawa. Sheena, bakit? Saan ka numot asimbrek ni Rene? Nag-text ka di kan ka? Ay, awan mat imbagbaga na kanya, lakay. Naglukon da dya tao. Uray ko mamat no umawag o nag-text man la ko ma. Agur-uray dagiti ahente iti palengke. Padasak akong takan, lakay. Amang ankit dimot no saan pa'y anakariing. Baka naging inumdaman ng idinalpas daan nag-deliver iti rabi Nalabit na kasta. Ang bayamon. Siyaklatan ti mapan mga laka dagiti simang pata natin. Ayong gayam, sumurot ka? Ay kwa, saanin lakay? Adda ngamin lakad mi kiniin San John na inton madamdaman. Kasta? Wan. O sige. Siya akong ti mapan iti pwesto, bakit? Wan lakay. Sana bale taadamot da Brenda ken Marie Ichay. Ni pailaang randi ti ayabam amang kadwaken kan. Apay nga itaka lang, Sheena. Itayak pa lang ang kururay. Ay napasensya kan Rene. Masapa ako ma. Ngam nasapa mo't anapantiin na ni Limuel iti balay. Iso ngay na si Kasok pa'y. Amangan ngamin numakadlaw. No basta panawak lang. Okay. No problem. Tinapatig katadakan. Kailiw ka una yan, babe. Kaslay patay ko ti Jackpan nakakita kan ka iti sumagmamanungal daw. Anya?
Abay, di na ka di kailiw. Siyempre, kailiw ka makunayan, Rene. Nagtapay ka. Saan adito'y ayan tiritaw? Narigatan, ang mga noda makakita ka na. Lala. Nagkarodan. Tarasan. Amumat abalayan. Agmay-may nga anak ko ni Limuel. Numabalbalin, jak kayat amadadaal ti binukal na pamilya. Isa pa nga asim tabagbaga ang anak mo. Ay, way na balayan. Kat siya kunti dumawat, iti pasensya. Gapo iti kasdengar aramiden na. Ay, jak lakit di agbidot iti nakita. Kinapod nun, nasakit tinakam ko kinisina. Kasla napukaw pa'y kit din ti respeto kan ko na. Nga masapol nga agtanang akpara iti anak ko. Jak kayat nga isunto ti pag-iistoryaan dagiti tattao. Ay, balayan. Sikapay laang tinangibagak iti daytoy abalayan. Jak pay laang imbagakin ni Limuel. Ta sigurado agulo ti mapasamak no bilang laang. Amumat ti kinasingpat na. Ngam sabali day jay numakaungat. Isa pa nga asim tabagbaga amnisina, sakbay amaladaw ti amin. Ay, hindi ka madanagan na balayan. Kasaritak ni Sina apaman na sumangpay. Agyaman nak abalayan, katsapay kumatadanggan na ka. Ikarigatak alipatan tinakitak, nulakit di tasinaan nanday jay alalaki. Kat idyan namatan ti kasjay nga aramid na. Di met binagbagaan ka iday, Sina. Tatang. Mangibabain ka. Hoy, sinaamon day je arinay sakbay amamuan ni Limuel ti may papan ka na kayaw. Kuha, tatang. Anya nga kuwa. Gyaman ka, tasan nga imbaga ni abalayan ka ni Limuel ti amain. Tadusaan, ang mga numapatay na ka ti asawam. Nakasingsing po ni Limuel keng ka, nakagagagayt, nakaanaanaos, ngam kasta ti subad mo keng kuwana. Tatang. No da parikot yung agasawa, pagsaritaan yaw sa nakasta. Bimababayang kapay mga raw. Adan anak yaw. Kasta tararamidan. Agbain kamat iti asawam, Sina. Jak ingagara ti amin, tatang. Nailawanak lang. Nailawan nga. Kinayat mo kidiya. Dalang rod asawa mo, nagpadugsol ka pala iti sa balay, salbag. Tatang. Anya pala ti biro kami ti asawam. Adami nan kuana. Gapu ka day, talaklakay, iso ang nagbiro ka iti bubeng. Amum ka day, adakil apa ka ibabay ng tinaramid mo. Hindi pa yung mga ron abalayan tinakakita ka na kayo. Ay, may blada ka. Tatang. Ay, di ka ba nagsangit-sangit dita? Putin yun, ti relasyon nyo iti day dyan ay. Kat ipamaisam nga si kaswan ti asawam, kat nagitandak yaw. Nagbakasyon ka pa lang. Uray di ka pa lang mapanin di pwesto yaw. Tadama ni Brenda, pagtalkan nyo ijay. Isaw, ti makamoy ijay. Uwan, tatang. Ikari, sina ako ni Rene. Ngam kitawag kakasarita yun ni Mama. Tadi na ni bagbagakin ni Limuel. No anyaman tinakita na. Ikari, tatang. Agbalbaliw akon. Diyakon makisinarakin ni Rene. Katputdak matan ti relasyon mi. Pakawanindak ko, tatang. Kaslaak marunaw iti bain tunggal agkit kita kami iti ina ni Limuel. Ngem puspus ko laklatan ti rupak amakisang sango ken kuana. Ti amak kan ti ina ni Limuel tinangipamuspusan iti amin tapno agsina ti dalan mi ken ni Rene. Pinagbakasyon da ni Rene aging gaasaanan ang nagpakpakita daytoy. Nagsukatak metten iti Facebook account ken cellphone number iti kastaket din akon makontakpay.
Manipod idi, sagpaminsanak meten amapmapan kadagiti pwesto mi. Nilakay kulatan ti nakakaadda ang mga asikaso kadagiti negosyo mi. Saan meten nga inbagapay da mama ken tatang ken ni Lemuel ti maipapan iti naduktalan da kanyak. Inpamaysak nga rod ti nangasikaso kadagiti agaamak. Aging gaan nalipatak meten ni Rene. Adda dagiti gundaway akayat ko nga ibaga ken ni Lemuel ti amin nga maun-una anak met iti buteng. Siguro ket nasaysaya aten adi na maamuan iti kasta ket saanen daytoy amasaktan. Ket awan meten ti mapasamak agulo wenno apa iti nagbaetan mi. Awan met nagbalin a parikot iti relasyon mi nga agasawa. Ket iti mabiit mapan kami agbakasyon ijay Hong Kong. Daytoy man ti padas ko a Jactopolos malipatan. Toy pagayam mo, Sheena. Ken ka pagayam, Sheena. Amin tayo kat adama ko na apagbiddutan. Naigagaraman ken saan kat adalat tapan nakailawan. Ngamno daytoy kat inday pagbabawyan, adda baro nga agsapa asumangbay, amang ted iti baro anamnama. Datayo matlaang timang dalos kadagiti nagbiddutan tayo, babaan iti sipupudno a panagbalbaliw tayo. Alakastan pagayam Sheena kat pagyamanak unay tiin ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga inkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kablaawan da kayo amin iti naragsak, narangpaya, ken narangay a panang pasangbay iti Paskwa, ken panang pasungad iti baro atawan. Maminsan pay, pagyamanan mi manen ti awan sarday na, ngayon kay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Kas iti kanayon ko nga ibaga, sapay kuma taadda kayo a kanayon iti nasayaat a kasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Kablaawan da kayo amin, nga awan ti malabsan. Ti surat ngayon ta ikan biyagita, ket naadaw iti pakasaritaan, ti pagayam, akayat na ti agpailingad itinagan a faith. Manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naimbag kanaragsak nga aldaw. Kastamatan kadagiti padak adumdumngeg. Dawat ko iti apo nga sapay kuma tamataginayon ti salon atmo
iti kasta kat agtultuloy ti ingka panangipaay, iti naduma-duma a pakasaritaan, dagiti papagayam nga agsursurat. No bilang mapili yung mat nga idrama to'y padas ko, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a faith. Naawi sakmat ang nagsurat, gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas ajak tupulos malipatan, nang runa no kastoy nga umada ni manen ti Paskwa. Katap no nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Fredo! Fredo! Isardeng mo pala ang daytar arabidam. Pangaldawon. Bakit? Pagbiit na ito yun. Ay na, umay kakit din tamangal daw tapay. Ituloy mo to inton madamdama day taw obraam. Oo. Uy, bakit? Oo. Ay, surati pulot na ita. Ita. Sakit, darang tinit. Wan nga raw. At titidanom lakay. Uminom ka pa'y. Ay, agyaman na bakit. Ay na, urayak lang nakaginawa. Ay, grabe ti pudot na. Day, kanya ngayon nagita yung balon ba? Nang isabawak iti native a manok lakay. Sinagpawak iti papaya ken bulong ti marunggay. Ay na, nag-imas ay. Ay, aduman timbakan ko, nukas tabakay. Ay na, ay na. Imbag ko na am tadimbagas ni Rodel itay ijay balay. Ison ati binaon ko nga agtilew ken mangparti iti manaw. Malagaron, magantan bakay. Ay na, apaw mabisi na kaon. Oh, kumusta kayon kininanang tata? Ay, kinasayar kami, nakaw. Si Kakay, kumusta ka ditaan? Didak pa kadanagan tatang. Okay, aklaan dito eh. Ay, nakakailiw na kauna yan, anakaw. Agandanad ka dita ka na yun, ah? Wen ka di tatang. Sana bale. Duwalaangan abulan ti urayan sakbay ti panagbakasyon ko. Ha? Ay, kaya't mo asawin, adakan to dito iti Paskwa? Wen tatang. Ay, nagsaya atay. Ay, namaragsakan laki dininanang mau. Lumaamuan na ti panagawin mo, anakaw. Wen iso ada kayo ti aganan na dita. Itikas na, nasalun at kayo adanunak inton agbakasyon na. Awan rumpa nga pagtanagam ka na kami kanina ng mau. 100% nasalon at kami. Inaldaw ka mapanigitalaon, iso may exercise titulto lang may. Wen ngam saan nyo kumamat nga abuswan ti Baguio, tatang. Kuna ni Insan Rodel, nagado kanon ti tarakin nyo amanok ken pato. At dapay kalding ken baboy, kasanuyo pa'y itan ama asikaso dagita. Ay, awan rumpa nga pagtanagam, kunak manan. Natiksa kami pa'y tinam. Kapalan mi pa'y nga asikasuan amin, nga urang kikintan pa'y nga ubra, wano dingwan. Anya? Ay, basta, saan kayo unay nga agbambanog, tatang? Ibaon nyo latan ni Insan Rodel no adda saan nyo akabailan nga aramidan. Wala, boss. Ay, matungpal tibilin mo. Ipagamtong around, no kaano ti eksakto a panagawin mo. Nasunduin da kanto kaninanang mo iti airport. Tay tulugan ni Rodel ti usaran may.
Aday ta, nakasagana amin ng dagiti bagahit nga gawin. Sumagmamanulaan nga oras di orayan. Itulod na kon ti driver iti airport. Kamaudyanan na. Makabakasyon ak matlaangan kalpasan ti talo atawan. Ket ti pagsayaatan na. Nairanapay iti Pasko kan baro atawan. Ma-enjoy ko lakit dito ang bakasyon. Ay, kailiw ko una yan dagiti dadaktal ko. Agkikita kami matlaangan. Ni mat insan Rodel ti umawawag. Ti maningatan pa sa lubong na ti bagana. Hello, insan. Di ka kadi madanagan. Binalkot kon ti parakan ka. Sinuratak pa yung tinagan mo. Itikas na. Saan ang maisukat? Insan Faith. Pasensya ka na. Masapo na mamuam tayo ito eh. Anya day ta, insan? Ni Uncle Fredo, insan. Oh, apay ni tatang, insan Rodel. Nadisgrasya iti motor. Natayon. Di man ko na masunduan na kaya airport iti panagawid ko. Nga maapay akastoy matan inasangpatan. Apay di mo man lay di sasangpat ko, tatang. Apay. Insan. Nagsakit, insan. Nagsakit. Apa yan ni tatang pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Apay. Insan, magkalma ka na kuma. Amo ka na sakit. Amo ka na rigat. Agin, nas ka na awatan tayo nga awanan ni Uncle Fredo. Nalabit nga da na pimpintas a plano ti Diyos para kan ko na. Kan para kada kayong imbati na insan. Nagrigat nga aklunan ti kastoy anapasamakan ko na. Nakaragragsak iti nagsarita kami. Sakbay ti flight ko nga agawid dito'y Pilipinas. Urayawan ka na ti pasalubong na. Basta makaawid ang nasalunan. Uwi ro insan. Nagtulag kami mait. Naurayan na. Kagay lugan ti usaran mi nagpaili. Mapan ka no gumatang iti mais. Tay pundo na ako nang dagiti tarakan na. Di nakmatin inuray. Kasjay matan tinapasama. Unay matan ti kasti anapasama kada kayo tatang. Nagsaam apasama. Inton umay alawas gaya man ti panagsublim iti Hong Kong, insan. Wan insan. Kat sikapay lang kumati makaamukin ni nanang. Sikapay lang kumati mangkadwakan ko na dito'y balay. Kabayatan ti kawan ko. Wan insan, awan parikot iti dayta. Sana bale, jaktun agrenyo iti kontrata kalpasan ti talo atawan. Agfurgodak ton. Iti kasta, adanton kadwan ni nanang dito'y balay. Ay kat wala insan. Orasan nga isuda iti day di Uncle Fredo, ti biological parents mo. Impatagda ka may, kaspudpud no nga anak da. Wan insan,
Amo, kanariknak dayta. Awan may bagak kadakwada. Impaay da amin akabailanda. Tapno maipariknada kanya. Di pamatag ti pudpud no alagan na. Nagdayta ka manan insan. Agsaangit ka manan. Malagip ko man ngaminan day dinatang. Nakasingsingpot. Nga maapay nga isupay tinakapasamakan ti kasya. Talaga kasta tibiyag insan. Nasakit man. Nga masapol nga awatan tayo ti kinapod no. Basta gananad ka mo ti jay, wine. Di mo baybayan ti bagi. Urayan may ti panagbakasyon mo. Imulagat man beton ni Apo Inay. Ay, kasta unay aputot na. Ay, tinasayaat. Aglinong akman pa'y di takalkalapaw. Saan abalay, tadandanik beton malpas to'y kakaikak. Ante siya! Oh, hey! Ni Betrudel, tiyagturong ditaw eh. Hey, ginong kayo pa. Ano nakapudpudo? Uwan baraw, orayan nakditan, tamapanta dita kalapaw. Nay, anya nga, dagiti bit-bit mo, Rodel. Ay na, inyagan kayo ti meriendaan nyo, antay. Lining ta kamutay, kan saba. Ay, nagimasin baraw. Siyempre, antay. Nasustansya na gitoy. At dapay dikit. Ay na, nagadun ngay. Jack maibus na kita, Ay ka, meriendaan yung tumanan, inton malam. Ay, sa bagay, Mala, umay katamapanta di ta kalapaw. Ijay ta nga ituloy ti agistorya, kabayatan ti panagmeriendata. Ay na, nasaysaya at matlaang nuing kaagpa-check up manang. Amangan kit di matnuan niya daytan amarikrik nam. Ay, banog ko la siguro daytaw ating kao. Nagmalmalumak ngamin itay ijay talon. Kat numasansan samat nga agsakit ti barukong mo. Saan mo't kit de? At dalaang dagiti gundaway akas la umirot ti panagangas ko. Iso nga ililutak itilana. Sa akto uminom iti medyo na pudot adanom. Makaginawa akto matan. Ammo ka din ni Faith dayta. Saan? Kan may sa, awan panggap ko amang ibaga kan kuana. Diyak kayat nga isupay manen amain ayon kadagiti pampanunutan na. Maas asya nakuna yun iti dayjeng nga uping. Maladaga pa'y idinatay dagiti pudpud no adadakkel na. Isu ada kamin tinang padakkel. Ita, nasapa matlaeng apinanawan timbilang na nga ama. Ay na, adda akon di tamanang. Ang rumbang nalaang amaamuan na ti marikrik nam. Manang, salun at mo ti isugsugal mo iti kastang aramidam. Awan rumbang nga pagdanagam, Carmen ading ko. Banog ko laeng daytoy kunakmet. Kumusta kayong dita, nanang? Ay na, okay aklaeng anak ko. Adda ak ita dito'y talon. Madama ti abuno kadagiti mulak. Kita naglalang tuda. San ka de? Aywan. Ay na, dadakkel dang agpayson, nanang. Kita dagiti pagay.
Nagdadakkel ti dawan na. Wan nga rod, nanang. Ngam ne, kitain nyo di kayo unay agbanog. Manangdan kayo kadagiti kaaruba amang tulong kada kayo dita. Wan, anak ko. At dati nang danak idikalman anagabunaw. At nabasit saan daan alpas, iso ti itultuloy ko ita. Nasaya at nga rod no kasta, nanang. Aywan gayam, nanang. Naibaga ni Insan Rodel nga da kanurikrik na anyo. Agudong kayo inton bigat. Ingkay to alaan ti ipawit ko akwarta. Kalpasan na, mapan kayon to agpa-check up. Ibagak kin ni Insan Rodel takuyugan da kayo. Ay na, awan sakit ko, anak ko. Podno, ngagsaksakit ti barukong kuno ka. Angam saan mo ta kanayong. Ugali ti bumakahdan, anak ko. Adun ti an-andayan ti pagi. Kat, kumusta ka mo ditan? Didak pa kadanagan, nanang. Okay, akla ang ditoy. Di yu iyaw awan ti saritaan. Nasaysaya at matlaang no agpa-doktor kayo. Itikas na, maamuan no anya ti makagapo ti pagsaksakitan ti barukong yu. Baalawo no, nanak ko. Mapanak to agpa-doktor, inton malpas ko dagiti pakakumikumak dito'y talaw. Nala, agan-andad ka kumamo dita akanayaw. Di mo baybay antibagay, anak ko. Ay na, nakaay-ay at aboy-buyaan dagiti mulak nga aba. Layakan mais. Sabali lang dagiti dumadakkel metten na bagay. Agudungak man kit din ton bigat, tainak gumatang iti abuno. Abunwak dagitoy, iti kasta, maya ti panagdakkel da. Ket napintas to umet ti bunga da. Ay, no si bibiyag pa'y kumaday ti Fredo. At na kumamot kadwak ita amaragragsakan amang buibuya kadagito'y amula. Ay, unay matlakit di ngaminan tigasat ti asawa. Nasapa da kami mat apinanawan kini Faye. Ngam pagyamanak latat ti Diyos. Ngamin, uray saan mi apudpudno nga anak ni Faye. Impatagda kami mat iti kastaunay. Iso na lang, takinay kayat na matan ti mapanagtrabaho iti adayo. Ay, Diyos ko, sumron sa manan ti madi amarikrik-nak at tinasayaat. Itong ko pa'y laang. Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, save me from tears, I'll give it to someone special. Ala, nadalapos ko matan tinaka-frame aladawan ti ina ti amok. Ay sus, nabuong matan. Adda awag ko. Ni mat Insan Rodel. Hello, Insan. Nakaawag ka, mat. Insan, padipkaram ko matipak kinagam mo. Ni, apay ka di, Insan Rodel. Intaray mi dito ospital ni Auntie Celia. Ang daksang gasat. Tasanan na ispalda giti doktor. Anya, saan? Saan o pudno deta? Insan? Unay matante kasto yagasat dagiti nagbali na dadakal ko. Insan? Ubingak pa'y idinatay dagiti pudpudno na dadakal ko. Gapo iti aksidente. Ano dagiti rigat kan sakit ang nagdaldala na kabayatan ti kaad na kiti adayo. Ita,
Nagsarunumat lang nga napukaw datan ng kananang. Apay akastoy. Anya launay ang tibasol ko iti Diyos. Taapay nga inala naman amin na napatang kanya. Apay. Insan, hindi ka kumagsaw iti kasta. Mamati ka panubok lang ti Diyos dagitoy. Panubok? Apay asyak pay. Nagadumat dita tinaskan nga aglakam ka dagitoy. Ngam apay asyak pay. Agkalma ka kuma, Insan. Apay! Insan, mawatak ti marikrik na. Ang insan arumbang asidiran ti Diyos. Kas na kunakon, nalabit nga darapimpintas a plano ti Diyos para ka. Talaga kade asaan da kan amalapdan nga agsublimanan ije Hong Kong kaanakan. Andi, panagkunakat nalaklakaak ang makalipat no daak idadayo. Nang ronanod da trabaho apaka kumikumak. Ay, sa bagay matkit di Ket agan-anad ka nga rod ije akanayon wan. Wan, anti. Awan rum ba nga pagdanagan nyo kanya? Da kayo pa lang ti makaamo dito'y balay ha. Kandag iti mulmulan ni nanang. Wan nga rod. Dandanin maapit dagiti mais nga inmulmulan Nagdadakkel ti bunga da. Wan nga rod, anti. Ngam di namatan maramanan dagita nagrigrigatan na. Kinapudno na kanayon asika ti rumrumwar itingiwat na tunggal agistorya kami. Di na kanu kayat amarigatan ka. Isu nga aramidan na mat amin akabaalan na tapno makaurnong iti kwarta. Wan nga rod, anti. Kat day taunay ti pagsaksakit ang tinakam ko. Kayat ko idang ikan itinasaya at apanagbihan. Kas pa nang subad ko iti kinasaya at dakanyak. Ngam kasto'y matan tinapasamak. Naamak pa'y nga aming dagiti impopawit ko kat imbang ko na. Kat nakanagan pa'y kanyak. Ti pasbuk ka nakita kiti silent na. No kasano ti kinapatagdakin ka, napatpatag ka pa'y kadakwada. Amok adi nakabaybay anti Diyos kaanakan. Di ka nga rod kumamaupupay. Ituloy mulat ta ti agdayaw kenkwana. Ngamin, saan na tayo nga ikan ti panubok aditay kabaalan asulbaran. Dayta kumati ka nayon mo alaglagipan kaanakan. Sumagmamanula ang alawas ti napalabas manipod na itabon ti inak, nagsubli ak matlaang adagos titoy Hong Kong. Kat agingga ita, adaak paylaang ditoy. Nagsaam day di apasamak, nagsaruno da matlakit din anapukaw iti imatang ko. Umada ni manan ti Paskwa, iso amalagip ko dagitoy apasamak iti biyag ko. Aginggalangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Faith. Ken ka pagayam, Faith. Saan amaliklikan nga numaminsan ket sidiran tayo ti Diyos kadagiti saan anasaya at amapaspasamak kada tayo. Numaminsan ngamin di tayo matamo atalyawan ti Diyos no panawan ti ragsak ken baligi. Isu nga di tayo nga rod kumasidiran ti Diyos kadagiti panubok nga it-ited na kada tayo. Dagitoy ket pamuspusan na laang siguro tapno agsubli tayo kenkwana.
Ad-adda nga rod apatib karen tayo pay, ti pamati tayo, iti kasta di na tay baybayan. Alakastan pagayang faith, kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay, iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.